Moirangda Khamba khmnu machin moupwagi warida ani suba saruk taminarasi. Ahanba saruk miyamda mamangda tahanjakre. Miyamna amu hana tabiningba lairabasu Manipuri Dar channel asigi playlist changbiduna Moirangda Khamba khmnugi wari hairibasid changsinbiduna mamangi tangka dusu tabu fangbigani. Khmnu ponjen chaudrebido khalu khaluraga mabukningda chingnaba haurakle. Korau numit adugi ayu anganbadagi hauna nawa kappa henkre. Nahong macha amana macemgi sagada onduna madu ningthaubu nauthem isegi nongjai nangbu toklone nangna kappa tabada panthau leifam khangdare palemsingsu khoirange naning thungdaba karino isemdi tawfam khangdare angang na lepa leitana kappada pothafam khangdraba thonglen mapana saurapna hai nahoi kaidawduna leirino angang du themune ahoba khonjena laurakpada angang na khangduna hena kapkhalai taloi singduna themliye yadaduna matawbani masi haina makhummi matosida khmnugi mabungning mawon khalai panthau thonglengi hojang wang malan bada angang kappatok hebasina mayumda chattuna angang kappatok pra haibdu sang yengningakle mama ahalda hairam laga chatsira hiptana potharamni angang kappatarabadi khoirang khosaungnarakani taklamdana chalage upa matau yenglaga fatrabadi tanna muk halake asumna khmnu ponjel chaudrebido pikleba moupwa poduna mayum maikai panglakle laihalina konba lam leptana lakpana puremba sangai yaurakle mapana thamlamba sangai do urubada khmnu mabungning naurakle miluna pom anida pirang laija irik ihaurakle hikna hingna kablakle ha panthawa pokpa ha palem apokpi na khoibu kadai de leibage na pari namom anibu kausinbiraro namom na sare phadringai pari kangdong phadringai mapi kaina rebi sangumna karamna bu hondok pirambano kapna akoibado yenglai yumgi masi khuding sairami napi singbi na suklaba jangal gumi sumang adu so napi na thalami mangol du so tingthau tingoi ngak chonglamle mayum yumjau changlakpa masagi thongal karakpada kappal lepa leitana angang nawa khambado khangaudana nolakle nawa khonjel nungsina hi launa noktuna makong thinduna panthaugi sangai ulai milugi pirang kangdribi macem khmnuna nokliba mopa adubu ubada angakpa matau oikhre khmnu lawsingi mairang alai moupwa bu phaibamna pamlaga nungsiraba maithong ado hanna chuptuna isemgi bungo nungsiba iduning thau chaudribo ipwadi migi sega tangduna mipan tangba pamdaboy nasem nabu khangludre ipwana migi yumda leiba hainadaduna yumda chatsi kapli boy ko iduning thau puduna isem kaidasu chaloi ko panthaugi sangai nungsida ipwana thajigi masak oiduna ngaloko palem panthau leitraba minai masal leitraba piklaba yumjause ipwagi nungairaba minok nungsibana matam chupada ninduna leiragani palem sakna nawyoke pagi pare phange pugi pure phangange ipwagi kariwat ke ni nasemna leiringai minai lising saktuna awaba kaya khangdana ipwa nangidamak nomgani sugani iduning thau kaplaganuko piklibi khmnu kaubina imung changduna koina yenglakpada mabukning inau naurai khara nanba mafam yenglaga charaina hong thaduna maduning thaubu hepallaga amanba sumjit thiduna imung lamjai senglai macemna koicha chattuna saikhairamba pot khomjilingai nauribi nongjai machado mikap thoktuna masinna bebe ngangduna sanari madu ubada macem khmnuna pen khraduna isemgi bungo nongjai ipwagi songai asaubasida nangbu sangbada nachem karisu kiraroi laikhidraba palem panthau anigi thawaina ngakpi sanu ipa sakpa chawbu thonglen anida haijaraga yumsida lairagani asumna piklibi khmnuna mabukning sagatchaduna awabo pumba kauduna imung loisin khomjilingaida mapandadi mamdaure amam angan sinare yasangbagi hari khonglakle koina saktariba cheklasing mayum maikai pangnarakle khmnu thamoi mi pairaduna mopa namda pokhale yumgi yumjau thingjilamduna mangoldari da leplaga wakhal mawon khalai panthaugi sangai nungsida yare kadabasu aing athengbada mopana khomlang lamlaklabadi kanagi da haijaruni mapa thonglen da su taklamdana lakpani thonglen nakta handau su lingjen khaba panthauni mopana kappada kharabani harau na tawbirakani ningdare chingu thangjingna takpagum chawbu nongthon ningsinglai ikairabasu ikaina maku chawbugi da chalage ningduna darikhyada kumlakle konthonglamda yengthoklubada khanghauduna ngangba ningthi pamhaiba urakle ngangba kaure ningthi pamhaibana nomhong changlakpa ubada khmnu milugi pirang ihorakle
Kaurennasu pari mamombu ubada khongthang yangna changlai. Angang anido ubada mamit ira ihaurakle. Pari imom la ina hairaga manam chut chut namlaga machin moupwabu lekpirai. Matau aduda khamnuna hiklingna kabli aduga nawa khambadi nokli. Khmnuna sumna paumelai. Panthau ngangba kauren pamhaiba. Napa thaugi maran yaise nadom changli boyko. Namomsu hayengdagi ipwaga loinana laklani. Panthau nangna pari namom anibu langgon biyoko. Ngasidi thengkhare iman chawbada chatlage. Laihoroko panthau mamomgi makut machaduna kaubada nalami. Lamja oihorobi khamnuna moupwabu poduna panthau chawbagi sangai tamna chenchat chatpa horakle. Humangna masa punchot chotli. Manungsa thabet thabet honduna lakpana. Maman chawbagi sangai sumangda machin moupwa thunglare. Matamasida chawba nongthonsu kangla konung karubadagi mangsok mangol fakta famduna awa hangchik langli. Yasanglakpa amam mangan sinabagi matam oibana dari mayada leplibi machin moupwa adubo ngaihak ngakna yenglami. Kari taure ichadi mamlaga lakpadi karune karigi leptuna laiba. Machin moupwa maman chawba khurami. Imo ibe mananing thungdaba kari laibage hayui pada. Itau thonglen khangna lakpra. Napana kari hairai ipagida amuk laigera. Masagi namdagi nawa lauthabi. Mamom mapau ngairai khamnuna panthau ipa thonglenna awatpa leitana naukonbi. Namomgi awaba leijade adubu panthau idu ipwasina mafam matam naidana mikap thina kappana. Ima singda otpagum thoktuna hinadaba matau ubada thongal lana nauthemjarui lamjau thoklaga nolaki. Ipwa matau ubada panthau thonglen kangla kakhringai kanadasu hairamdana angang kappa tokpra yengningduna mongba iran yai yaujarui. Ipwana ipagi yumjau ubada nacha pisak kapkhidre. Yumjaugi khara nanba yengduna charai na hong thaduna idu ningthaubu hiballaga nasana imung sengjarui. Aduk kuina thambabu mabuklamba thidna madom noktuna sanajai. Namomsu awaba kokchakhi. Imung senglingai korau mayum changlamle mamsinkhiba khangaude. Ahangba imungda ahing lekpa kijaduna panthau thonglengida handana imangi naran yaida laksabani. Panthau mana kari khalamdauno namom aidi mipa jai asi hairaga khamnuna honana amuk kablakle. Khamnu matau ubada chawba kamnok taurei nungsida imom ibema karigi aduk koiruri. Pari imom yokani haina sari wasakna punkrabani. Asi haiduna chawba nongthona pari mamombo konbire. Imung lomda olaga taloi singbu kaurai. Taribra hai nongthonba nacha anise lausillo lau nakoi ama itau thonglengida chalaga pari imom animak chawba aigida laihore paudammu lingjen khaba pathauni masabu mirai haiduna masa manaida tainakhini. Asumna pari mamom anibu nungsina thambire. Machem khamnu awa pothajasanu haiduna nongthonbi singduna pari nawa khambbu mapambomda konduna haina humduna nausummi. Nausumbada nongthonbi khajik lengkhibada angang mamit khangpang pangi. Mamit masa aniduna koina yenglamlaga nongyai kappa haukhre. Khomlang lamla male khanduna laikai khomnaubida pithaklure. Khomlang mabuk thallaga amuk nauna kablakle. Macemna amuk pamkhali. Thoina hena saurai. Moupwagi pendaba matau ubada khamnu thunamak mayumda cheningle. Maman chawbaga tanare. Iman panthau sakpo karambu khoyum nongdamno ipwa khamba yaroidauri. Hayeng korau nongdagi panthau yumda kumduna ipwa chawnaba yokcharorage. Hayeng ipwana taibang miron khangduna kharadang chawrakpa matamda panthau anigi mafamda thambiningba thambiyu. Chana thaknaba kharadang pibirabadi namomna napari chawdababu yokchaba ngamgani. Panthau thonglendasu tambiyu. Imangi mafamdagi masimatang nijari khamnugi asengba yawasing tabada fare ibema napa thonglendasu tanage. Aigi inai thaduna chana thaknaba thambirage awal apa yengbige. Karigumba awal apa lairagasu imangida hekta selau. Maman chawbagi mapau tajabada khamnu haraujai. Korau nong hek nganbaga maman chawba nongthona chengbon tumbon yomhalle kolik phirol khara yomduna manai ani thaduna machin mopa thindokle. Maman chawna angangdu kapna kapna kharai thongal fau thindorokpada kharai thongal hek lanbadagi angang kappato khare. Maimit mana ising singlaktuna nongi nongmi taurakle. Madu ubada chawba nongthone khalai. Angang si marau leina singida. Asamba angang di oiroise. Itau purembadumak oigadauri. Moirang matik mangal chawgadauri. Khamnuda madu ningthau khamba sinare.
ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯀꯪꯂꯥ ꯀꯥꯅꯕ ꯆꯥꯎꯕ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯟꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯄꯟꯊꯧ ꯁꯪꯒꯥꯏꯒꯤ ꯂꯝꯖꯪ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯄꯟꯊꯧ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯨꯡꯕꯒ ꯃꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯝꯕꯗꯣ ꯃꯗꯣꯝ ꯇꯤꯡ ꯇꯤꯡ ꯆꯣꯡꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯣꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯆꯨꯞꯆꯔꯤ꯫ ꯏꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯔꯥꯎꯔꯣ, ꯄꯟꯊꯧ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯁꯥ ꯇꯝꯕꯒꯨꯝ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯖꯔꯣ꯫ ꯅꯣꯡꯖꯥꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯏꯆꯦꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏ, ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯄꯥꯜ ꯇꯥꯡꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯖꯥꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯆꯦꯝꯅ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯌꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯅꯣꯡꯖꯥꯏ, ꯅꯪ ꯀꯞꯀꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯈꯝꯅꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯥꯕꯤꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯟꯗꯣꯟꯁꯤꯡꯒ ꯈꯪꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯈꯪꯅꯔꯦ꯫ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯝꯕꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯈꯣꯝꯅꯧꯕꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯈꯣꯝꯂꯥꯡ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯍꯜꯂꯨꯏ꯫ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯈꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯄꯨꯛ ꯐꯔꯦ, ꯀꯞꯇꯔꯦ, ꯅꯣꯛꯅ ꯈꯦꯅ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯦꯝ ꯈꯝꯅꯨꯁꯨ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯖꯔꯦ꯫